Apay ka di analiday ka, anak. Mano apagadalan tinapanak. Ngamawan bakanti apangisuruan, nanang. Anya ngay nga rod, anak ko. Adan to siguro, Kinid daw ko kanya Auntie Rosa, nga ibaga na iji anak na atulungan nak nga agabrod. Awan latamot, nanang. Dumteng tulat ti swerte, anak ko. Barang no ada masarakan ni Gayam Ellen nga employer ko iji Hong Kong. Sapay kumaang nga rod. Nagrigat ti agbirok iti trabaho dito nanang. Oh, Ellen, nakaawag ka mat. Kumusta? Adan employer mo, Gayam. Tulungan na kakano kadagiti papeles mo. Tapno makaumay ka adagos dito Hong Kong. Agyaman ak unay Gayam. Makaumayak matlaangan dita. Awan ngamin bakante apagisuruan dito Isungarod nga imayak mo't ditoy, tanarigat ti agbirok iti trabaho dita. Maestra ak nga agpaiso dita, ngam awan mo't pangisuruak. Kanayon tantong agkita, no makaumayak mat dita. Lakit di agayam, saan taunay amailiw dita? Wen agayam. Siga ka di daytan, Ellen. Simbang petkan manipod abroad. Wala na, siyak daytoy. Saan ko nga imbagbaga ti isa sangpet ko tapno sorpresa. Amo ka din ni Cynthia nga anak ko simbang pet ka. Saan pa'y nana? Iso ama panak iji balayo ta sorpresa. Mas daaw lakit di ti anak ko no makita na ka balasang. Sigsigaan na ka. Nakasaga na gaya man ti passport ng visa na. Wala na. O sige nga rod, tama panak iji balayo. Gayam ti employer ko ti employer na iji Hong Kong, nana. Nagbe, ti panangipagnayo iti papeles yo at direct hiring ti napasama. Wala na. Idi nagpasapol iti domestic helper ti gayam ti employer ko. Ni Cynthia Adagos ti inrekomenda. Imbaglakit din ata ti anak ko ti inrekomendam. Wala na. Pilipino matlaang apada tayo ti amo na. Ngam inchik laang ti inana. Di mo pa yung bagbaga sumangpot ka, Gayam. Kayat ka ngamin sorpresaan gayam. Manipod pa idi, nalaing ka amang sorpresa. May mayat ko mano imbagam asumangpot ka, tapno nagsagana ak kumamot Anya kumangay ti saganam gayam. Ayun gayam, basit laang tinted a bakasyon ko. Ay, kita man gayam ti plane ticket mo. Barang agpada nga aldaw kan eroplano ti pagluganan ta at tumayab. Mabitlaan nga rod, tayo nakalaan. At ti plane ticket ko, Gayam. Nan, kita agman. Oh, agpada nga agpaiso. Agkuyog ta nga agflight, gayam. Ayun na, nagsaya atin, tapno adda kadwak. Nay, at damit gayam balik bayan dito'y balay. Ayan nga iti pasarabo ti balik bayan, Ni tatang mat, kababain mo't ka ni Ellen. Ay, adda gayam chocolate di talamisaan, tata. Nalipatak matan nga imbaga. Imparabaw ko itay. Kung nagtumat nga da, sapay nagrawit ni Cynthia iti chocolate. Balasang kaw. Awan lat arak nga street side nga inyawid ba? Ay, awan tata. Chocolates lang tinyawid ko. Pasensya mo ni tatang ko ganyam. Nabartek man ngaminan ka. Ay, uray nabarte ka. Tawan mo't dakas ngar aramida. Di ka laagbaen? Arakit din ting kadamdamagan iti sa nga ilay. Anya ko mati ka babay niti panagdamag kaw, Tiagtakaw ati rumbang nga ibain. Tinulungan na lang arudan ti anak ta. Naibirukan na iti employer na. Ay, wan gayam. Imbag no na anus matlang. Tiagbalin nga amo ni Cynthia iday. Di kumamat agbarano di ti arak, Ay, agtal na ka mamit. Ay, takot arak ti adda di ta panunot mo. Nabartek ka mga minang kat. Ay,
Saan ka man na sumanao no kastoya na barteka? Amangan no si kati pagbabartekak na. Ay, panawang ka man laagad. Ay. Ayun ka, nas ko makisarsarita, itinabartag. Nakabakasyon mo't gaya man hindi pagilyan dati katulong mo. Wen, 15 days lang tinted ko a bakasyon na. Katinton sumangpet, kadwa na siguro tinrekomenda na akatulong mo. Siguro, tanalpas mo ti papeles na. Nakitak ti picture na, kat napintas a babae. Naggraduar ka no gayam iti kina maestra. Ngam kayat dati agbalin akatulong ditoy. Nababa ka nung amin ti sweldo ti maestra ijay. Ay, un gayam. Awan ka di plano mga asawa gayam. Lumaklakay kan. Tigayat ko a babae. Kaya jay san nga isi tugit mo ta. Jak kayat jay isupay ti umuna amang ipakita iti motibo. Kadag ito'y akan ito, nang runa no marigrigat. Nubak nang ti agaram, mapasungbat mo adagos. Banagajak kayat. Tigayat ko kat ayatan na. Sana gapo iti kinabaknang ko. Isugayam analakayan ka abaro. Manipod nag-break kayo iti kayan ayat mo. Di ka maten nakirelasyon pa eh. Kasano ka di ang among ti agbalin nga employer ko? Gayam ti employer ko. Baro, agtawon iti 30. Ha? Dua kami kadilaan nga agnaed iti may sa balay? Adda ubing akaanakan na. Ulila ti ubing, anak ti kabsat na, ngam na tayon. Iso ti aywanam. Saan nga taabastos da dya lalaki? Nakita ko ang tagayam ti amok ni Sir Oscar. Panagkita kat na singpet mo't. No saan ana singpet, apay nga iyalaan na ti ubing iti yaya. Anya ti trabaho ni Sir Oscar? Negosyante da adwakin ni Sir Mark. Iso na laang, taman mano nga umisem. Natalgadak nga tamot laang ijay? Gayam? Nangekaw ti sarita nyo iti gayem mau. Amangan no maisagmak ka met iti employer mau. Numadlaw ko ama diti aramid na. Pumanawak adagos iti balay na, tatang. Apay, kaskarina ti pumanaw iti balay ti amaw. No adda ka ni di sa bali a pagilyan. Kunamot ni Ellen, nasingpot ka numot, tatang. Amangan no nasingpet lang no nakaturag. Diyak ipalubos a pagaramidan na iti dakas, tatang. Amok samot ti agkarate. Nadala ko mga rod agkasapulan iti lady driver. May mayat pay ko ma. No apay nga manugot ka nga min iti awis ni Ellen. No di ka mo't sigurado no natalged ka ijay. Nagrigat mo't kami ti agbirok iti pagisuruan dito'y, tata. Dabag ko nga gabrod ka na. Pudno ka day. Apay ka di, auntie. May mayat no saan kan nga agabrod. Maestra ka. Apay asaan aditoy ti pagbiro kam iti trabaho. Awan ti bakante a trabaho dito'y, auntie. Nagadu kami a nagturpos. Awan mo ti bakante a pangisuruan. Addan to ngam numapan ka ijay adayaw. Natalgad ka di ijay. No kumamot tulungan nak ti kasinsin ko. Tamapanak mo't ijayan na. Saan mo't? Tanabayagan nga da ijay. Nung sabali mo't ti alaan na. Saan mo't asya? Ti ka di anak ko, ti dakda ka matam. Lading itak, auntie, pudno mo't ti bagbagak. Anya ka di man ti imay imbaga ni Antem Rosa. Imay na imbaga, asa anak ka nung agabrod, nanang. Yak madam mo iti dayjay nga Antem. Kayat na kati pamilya na lang tagprogreso. Apay ka di akas di ni auntie, nanang. Ampun dananang ni Antem Arosa. Nasakit tinakam na, idinaamuan na nga ampon. Apay adi na kayat nga agprogreso tayo mo. Impatawid dananang kanyak daytoy balay. Basbaset tinaga nga intadaken kwa na. Dayjay siguro ati makagapaw. Anya kumangay ti basol yu iti day tananang. Kasta ti panagpampanunot ti tao anakiting ti panagpampanunot na. Ay, panagkunak. Apal adakas ti kasta, nanang. Inton addan si Filipina ayayam.
Saan ka na mabalin nga isurot iti papanak, ha? Pada tayo ka di a Pilipino ti umay ayayak, Uncle. Wan, iha. Kaduan na ka mapan iti pagadalan. Isunto ti kaduam nga agawid. Saan na siya tamakumikumak iti negosyo? Nasingpat to nga ta, Uncle. Ay ket no saan na nasingpet? Ma-terminate. Sukatan nyo iti sa bali? Kasta ti rumbang iti saan na nasingpet ayaya. Diyay na o ti ayayak. Nakaungungot. Saan ngamin apada a Pinay? Iso nga rod atinirminate ta tanaungot ako nam. Kanayon naka ako silapan. Imbag ta nasabat ka, manang. Sana kon ama pa ni balayo. Apay ka, day. Anya ti ibagam. Nadamag ko ang lalaki ka no ti employer ni Cynthia. Anya itano lalaki. Sana bali ata nasingpet ka no, mate. Kasano nulukkon ti amo na. Amumutan ti taga sa bali a paghilyan. Ikararaglaengen iti apaw nga iso ti mang tarabay ken kuana ijay. Mabalin na mo't ti agsukat iti employer no mada iti ugali na. Ay na, no siya klamay sa. Saan nyo laengen a patuluyan? Apay nga rod a pinag-abroad mo ti anak maw. Saan mo mo't ngam mo ti employer na? Adda ka digura ni Nana Rosa kan ka, dayam? Diyak man maawatan ni Auntie Rosa. Adamot anak na iji abroad. Oh, matlagayam. Apay akasla di na kayat nga gabrod ka. Imbagak idi atulungan na. Sa bali mo ti tinulungan na. Itataam muna ang mapana. Ibagamot ka ni nanang na asa anak kanun amapmapan. Nagdamag ngamin kanyak. Idi imbagak a Pilipino matla ang employer mo. Madimot tanti sa una. Madlaw nga rod asan na kayat alumungaw kami itirigat. Iso asabali ti tinulungan da. Idi nagpatulong ka. Kasta nga rod gayam. Imbagpay kan ka ta tinulungan na. Sa bagay, numaminsan, adda kabagyan adi nakakayat at tulungan. Pudno day tagayam. Anya nga rod. No iso ti pagragsakan na, di bayam laengan. Dandanin sumangpet ni Ellen akatulong ko. Kadwa na ti agbalin ayaya ti kanakam. Nasayat mo tapno makaginawa kon. Diyak unay makapanaw dito balay tawan kadwa ni Lenny. Pasaray kumuyog kan o adda papanam. Una nga rod. Siyak lang hamin ti kabagyan na mga asikaso kan kuana. Ay, gayam. Aday balakad ko kan ka. Anya nga tanwar mong tutiyaya na. Naibaga ni Ellen ang maestra. Napintas ka no. Kasta mo tinakitak itiladawan na. Apay ko mga armak, no saan ko pa'y ngamam mo. Ang mga nukas itisigod akaayan ayat ko ang nagulib. No agyan kan kay ti sumagmamano abulan, makitam ti kababalin kan ugali na. Ay na, ikatam ko matiguram kadagiti babae. Tasandang agpapada. Depende. Ngam kagurak ti asino man amang ipakita iti motibo kanya. Addatan dito yung Hong Kong. Umay naksabten ti amo. Kasi ka, umay nakamatsabten ti employer mo. Kaslag nervyosak pay kit din. Nasingpot nga tatiagbalin nga amok. Oh, gayam. Makitam ka diti do alalaki asumungan. Jay ada kadwa na nga ubing ti maysa. Wan, iso. Gemot ubing akadwa na ti aywanam. Nagtaol mo tunday ta lalaki. Anya ti kunam gayam? Ha? Awan! Dagitadan! Umasidagdan! Nagtaon mo tanday ta lalaki? Anya ti kunam gayam? Ha? Awan! Dagitadan! Umasidagdan! Sika ti... Isuka di tiyaya ni Lenny. Wan, sir. Anya ka diti nakaskas daaw. Anya ngay, bro. Isu ti na isang rat ayaya ti kaanakam. Sige, intayo ni Jelugan. Ada pa importante apa panak? Uncle, orayin na kami. Sige, darasan nyo. Anya mo tan, nagbastos mo tan ta lalaki. Awanan modo, sapay gwapo.
Sika ka din ni Lenny? Ha? Kasano nga mong tinagan ko, Yaya? Imbaga kanyak ni Ellen. Amamong ka din ni Ellen? Uwan, Yaya. Katulong ti gayam ni Uncle. Apay akas na makaungat itay ni Uncle mo iti airport. Joke mo, Yaya. Saan mat akas day kada kami iti driver? No, ada driver yo. Apay ani Uncle mo ti may simabat iti airport. Inawis ngamin ni Uncle Mark, Yaya. Kimoyo kakmat. Kaya't ko dagpasyar iti airport. Nakasangpot tayo, Yaya. Bumaba kayong tadapay papanak. Lenny, isurom ti kwarto ti servant. Owan, Uncle. Intan iti unay ti balay, Yaya. Mabayag ka din ni Uncle mo iti papanan na? No ada pa pa na ni Uncle. Sumangpot, sakbay arumabii, Yaya. Kasta ka di? Saan ka di ang naungat ni Uncle mo? Saan mo, Yaya? Diyak mawatan no apay akas lama di ti aldaw na ita. Mas daawak, taidi nakita nak. Kasla nagrupangat. Nagkikita kayo kadi idin, Yaya? Saan mo? Itaaklaan nga umay dito'y Hong Kong. Ay, kasta ka di? Namin ado ka no anapat ni Uncle EJ Pilipinas. Kadwa na ide ti amana. Ayan larog ti amana itan. Awanan ayaya. Adda ka nun iti sidong ti apo. Kuna ni Uncle. Apa yan, bro? Pinanawam ti kabarbaro ayaya ti kaanakam? Saan ka di arumbang akasaritam? Apay kasti bro. May palagip kanyak tinagulib asigod akaayan ayat ko. Ay na, saan ko mga iso ti pangidas alam iti guram iti sigud akaayan ayat mo? Apay ngamin akaying ingas na. Ket basol na nga rod. May palagip ti dakal adinispal ko ti sigud akaayan ayat ko. Kalpasan na ket nakirelasyon iti sabali. Kwarta lagaan ti kinayat na kanyak. Agdumada, bro. Anya itayin tinagan ti kabarbaro ayayan ni Lenny. Anya nga, pwesan? Nalipatak pa'y kid din tinailanad iti papeles na. Ay, nalipata mo na. Gapu iti pungtot ti takaunggam. Lipatam ngamin ang tinapalabas. Kat mga barwanan ka. Madi ngamin ti aldaw ko, hindi nakitak ti babae. Kat, binaybay ang mga isulaang ti kadwa ti ubing, ije balayo. Huwag ngagpweso. Sapay nakalukat ti silid ko. Tinasayat. Agawid akpay. Ada kan Uncle. Kunam nga adda papanam. Saan ka di nga imunag ti babae ti kwartak? Nakadiso ngamin dagiti kwartak ijay. Anya ti kunayo, sir? Uray yaya aklaan. Adamat nagadalak. Saan nakasumrak iti kwarto ti akin kwarto? No awan pamalubos da kanyak. Nga ta? Kasta kayo ngamin na babae. Gold digger kayo. Di na kumamot itulad. No asino man ti imbagam a gold digger, sir. No addaman na nga lilaw kada kayo. Saan nga siniriban na kayo? Wano, nagkurang kayo iti panagannad. Di nakpagsawan iti kasta tasyak ti boss mo. Amo kasi ka ti boss ko, sir. Kanyaya aklaan. Ngam saan nyo kumamot nga ipabasol kanyak, ti saan ko nga inaramid. Excuse me, sir. Inakpay agdalos ije kusina. Ala, apay nga inapam ti kabarbaro ayaya, Uncle. Panagkunakot na singpot dayjay. Nasingpet kunam? Nagsarsarita kami itoy. Kat nasingpot mo. Sinagaysay, kan sinalapid na pa iti buok ko. May mayat ka no kastoy, ngam tinagulo a buok. Nagpintas ng paiso day tabuok mo ha? Day tati ko na, Uncle. Napananan. Diyo ka din ang agtimbaga na, amapan ka no aglinis iti kusina, Uncle. Pinanawan tangag paiso saan analinisan ti kusina. Sinabat tamot ngamin.
Iso anapan nagdalos iti kusina. Tinulungan nakpay itay anangirwar kadagiti nagsukata. Hello, Gayam. Nakaawag ka mat? Kumusta ka din ha? Mayat ka di matlaang ti boss kan ti ubing nga aywan mo? Nasinpat ti ubing. Ngam ti ulitag na, nagalas ti ugali na. Ha? Taapay gayam. Adda ka di madi nga inaramid na? Agdwa-dwa kit din kanya? Pagtatakawan na kit din? Anya? Adda na pukaw? Sika ti pinabasol na? Awan tinapukaw gayam. Ngam, dinamag na ka ni Lenny, no imunagak iti kwarto na. Taapay ka no imunag ka. Jakman amo gayam. Masurunak kan kwa na. Sabanin samot daytan gayam. Anya ti kayat mo asawan? Adda pasama akagura na paimat iti damo. Ngam idi agangay. Isudan tinagkatuluyan. Ay, pakawan. Uray na taer no mata pobre. Jakla pagan ano. Gaputa marigrigatak. Pagtatakawon na kit din. Oh, apay akinunas mo ti papel mo, Lenny. Nagriga ti ag-drawing, yaya. Adda homework ko. Ag-drawing ka no. Nagmadima ti drawing ko. Sige, taisuro ka nga ag-drawing. No saan mo pa nga amo ti ag-drawing? Ala, mangkita ka iti pagtuladam akomporme ag-drawing. Tuladak ti drawing, yaya. Inutem nga i-sketch ti lapis. Saan mo unay nga italmag nga isurat, tapno mabalin mo lata nga i-erase no nagkamali ka. Italmad ko mat ngamin. Iso nagrigat ama erase. Iso alinukot kun ati papel ko. Ad-adda saan napintas ti drawing mo no masursuron ka. Wenno awan ganas mo nga drawing. Mala, mangkita ka iti napintas a drawing a mabalin mo atuladan. Uncle, kita ang ti drawing ko, oh. Saan ka diyan napintas? Kita man? Pudno ka diya drawing mo na ito eh? Wan, uncle. Insoro ni Yaya, no kasano ti drawing. Binantayan na ka nag-drawing. Ada nga ron, nasursurom kan ko na. Nalaing kagayam ha? Nalaing amang isuro ni Yaya, uncle. Numarigata na kadagiti assignments ko. Iso ti mangisuro, no saan ko nga mo. Kasta. Nagpintas ti drawing mo. San agagangay lang. Congratulations. Data, kat babaan iti tulong ni Yaya. No di na insoro. Ato ko matinasayang a papel ko. Sir, nabati yu ti portfolio iti lamisaan. Amang ano inton makadanon kayo iti opisina yo, kat ibagayo nga adda na ngala. Ngam nakabawan yu matgayam. Dagiti importante pa papeles ko. Apay ang nagtanamitim kayo, sir. Dakas ka diti imbaga? Yawat man tayo na kon. Kasta ka din amapan, sir? Apay. Anya ka diti tsura. Nagsarming kayo kadi anang ikabil iti korbata, sir? Saan ngamin nga ititeng nga ti ayan tinat ti korbata yo? Sana ya? Sana ka nagsarming. Unay mo ten. Uncle, kunak tomat ngamin analaing ni Yaya. Bangking agpay sa ti korbata yo. Sige. Indak itarimaan. Ni Yaya ati mangitarimaan, uncle. Bayamon, Lenny. Amunan at tarimaanan. Napanan nagsarming. Yaya, kaslan daguram ka ni uncle. Ngam, apay nga imbagamot idi bangking ti korbata na. Binaybayam kumalatan Rumbang laang ti inaramid ko saan ka di? Katawaan dalakit di opisina da, no bangking ti korbata na. Adda pa nang isakit mo ka ni uncle, Yaya. Boss ko ngamin ni uncle mo. Isa arumbang laang akitaag ti pakaibabainan na. Ay, kasta ka di, Yaya? Yaya, mayat ko ma,
No agbalin ka nga antik. Lenny, apay anay bagam ti kasta. Ngamin, awan agbayag ayaya. Diyak kayat apumanaw kan tumot yaya. Bro, inalam dagiti papeles. Kista nga ron nalipatak. Apay kumamalipatam ngay. Importante dagita iti meeting tayo kadagiti pada tayo a negosyante. Naimbaglangan tayong palagip ni... Dayja, babae. Agure ka man, bro. Adda ka di guram iti yaya ti kanakam? Tsaka mo. Ngamure kas kasano. Adamot mararamid na nasayaat. Kas kumaitian niya. Saan mo nga mo? Imawag ka din di anak mo, no kasanumat ni Jai. Wan, nasingpat kan umat ti ubing nga itultulod na ija pagadalan. Suplado ka na o ti lalaki nga amo na. Uray ano saan abastaws. Awang matimbaga na. Into numawag. Ibaga makaratsyan na ti amo na, no bastusan na. Uray saan mo nga ibaga, talaga akasta ti aramiden na. Bro, napintas ti yaya ti kanakam. Uray na pintas na mamirmiraot. Para kanyak, awan nagdumaan ti baknang kan pobre. Samay sa, di adal ni Cynthia. Ada ka di pa nagra mo iti yaya ni Lenny? Napimpintas ngam ti katulong ko. Awan magdagas na. Saan ka di, bro? Kababayin nga yam amo kadagiti pada manegosyante. Apay kumasaan. Ti kinatao na ti ramag. Saan kat ati sanikwa na? Addan sanikwa ka. Baknangak mat. Ne, nakitsinda ka mo't gaya manang. Anya nga iti madamag. Napan mo't gaya man ni Cynthia iti Hong Kong. Nabiit pa'y anapan ading kaw. Pinatuloy na latta tinapan nga uray lalaki ti amo na. Uray sa dino a lugar, ada lalaki ken adamot babae. Apay kaday, Sapay kumata saan akas iti daduma ano sumangpot da kat masikog dagayam. masikog kaday ti anak mo edisimbang pa. Saan kaday nga damat lalaki nga asawa ti amo na? Uray sa dino a lugar, ada lalaki ken adamat babae. Apay kaday, Sapay kumata saan akas iti daduma ano sumangpot da masikog dagayam. masikog kaday ti anak mo edisimbang pa. Saan kaday nga ada lalaki nga asawa ti amo na? Ay ko ti daduma kunakmat. Saan matkit di nga amin? Agpada nga adda ti anak tay ti sabali a pagilian. Sapay ko ma, taagpada da natalged iti ayanda. No jay anak ko, natalged ijay ayan na tanapadas nan. Nasingpet, employer na. Saan ka kumabasta agatap iti maday? Ikararag takit day, natalged da kuma. Anya ka di manen timba gajagraraman nakabsat mao. Atapen na nga amangan kanunodakas ti ugali ti amo ni Cynthia. Napayaday tapay lati ba kasiknaran na. Saan ta mata bibiyangan ida? Mas daawak man iti dayjay a tao. Ay, ibagaman kidi iti anak ta. Tagpawit iti imported nga arak. Day takit pagbartag mountain nakibagbaga nga ipawit na. Ikatumkit day ta abiisyom nga agbartag. Ikatam ka iti silpo ti biyag kaw. No sumardeng nga uminawm. Sumardeng meten ti panagandar dagiti rimrimates ti bagbagay. Day takit arakan ti panakabitamina ti bagi maun. Nasa umawn. Iso adi nakparitan nga uminom no di mo kayat ti mabalo adi na oras. Ay di ka man. Kalukwan lang day ta nga ibagbagam. Sikat ti magibaga no kayat mau. Umayak man nagpasyari di balayo, bro. Pero may ka, adakan ka dayta. Agyaman ak, bro. Ket kidawak, nga ikanak iti gundaway ang makasrita ti yaya ni Lenny. Hindi ka di Cynthia ti makagapo? No apay nga umay ka? Uwan ko ma, bro. Dayawa ko unay ti kinapintas na. Ala, Intan.
Kalabit nga dada ka ni Lenny ang naggapo iti pagadalan. Nagyaman ak, bro. Makasaritak mo't lang ang DJ ayaya. Yaya, ti pagsayangam iti oras kan panawin mo. Ay na, bro. Trabaho na lang ti yaya. At damat adal kan utak na. Sanguwam ka nun ni Mark. Nagsarita kayo. Ha? Anya ko mati pagsaritaan mi, sir? Anya kayo kumatiamok. Denggam ano anya ti ibagana. Adda ka di basol ko no. Makisarita ti gayam yo kanyak, sir? Apaya kas na masurun kayo. Masuro na kaya. Ala, isupay ti asikaswam. Matungpal, sir. No anyaman ti bagana, dumanon to kada kayo. Nga uray personal abanag. Personal? Anya ko personal, sir? Anya kumatiamok dita. Anya ti ataramidam ditoy, Uncle. Dangdanggam sama ti saritaan dayaya kan Uncle Mark. Yung ka man Giselid mo. Saan ko adang-danggan anya? Saan man, Uncle? Nakita ayas asidag mo tilapayag mo iti asidag da. Apay, anakalingat ka ditoy, Uncle. Naira na lang adak dito eh. Awan bibiyang ko iti saritaan da. Kasta ka di, Uncle? Intangarod man iti kusina. Kaya't ko ti agmerienda. Adain kabil ni Yaya ijay ref, asalad. Naimas ngamin dayjay. Sigurado ka na imas dahi ta salad. Uwan, Uncle. Inaramid ni Yaya. Inkabil na ijay ref. Itata na ramanam. Saan ka di naimas, Uncle? Sana na imas tinaramid na. Saan naimas ko nam? Ngam papel ka matapapol. Naimas ko nam Apay, anyat inaramat na pinag-dressing. Diyak amo, Uncle. Basta idiri naman akit naimas mat. Oh, kaan ka mat akaan, Uncle. Kaawatan, akayat mo mat. Naimas ngamin. Adamot amo tidang nga. Saan adang nga ni Yaya, Uncle? Nasingpat mat, kanalaing pay. Uncle, diyak kayat apumanaw ni Yaya. Sana mabalin na pumanaw ta da pinirmaan na kontrata. Apay ngay dagitiin mo na ayaya. Kat nagbiit damat, Uncle. Pimanaw da adagos. Awan ka di pinirmaan da a kontrata. Ada, ngam na terminate na nga rod. Uncle, diyak kayat ama terminate ni Yaya Imanawan ti sa ngailing. Amangan no kayat mo ti sumurot kan kuana. Apay ko maasumurotak kan kwa na, sir. Saan mat nga iso ti boss ko? Apay nga rod ang naragsak ka makisarsarita kan kuana. Alangan mo't anak kami suota ka makisarita, sir. Rinespeto ka, tabos ti gayam ko. Kayat mo asawan. Naragsak ka makisarsarita kan kuana. Gapo tabak nang. Sir, apay ka di akasta kayo. Saan asyak tinangawis kan kwa na nga umay ditoy? Da kayo tinangisangpet ken nang bilin akasangok. Isuti nang ibagang umay. Kayat mo met. Tao dyan nakisarita. Iso a tao akmat a nakisango. Ngam, adda saan a makaaw-awat akasla saan a tao. Excuse me. Inakaramidan ti trabaho, sir. Apay anasaktanak. Idi nakitak anaragsak dangag sarsarita. Oh, nakaawag ka mat gayam. Adda ka di ipadamag mo. Ay na, mabalin ko lang kumaakaratyan di boss ko. Inaramid kon. Apay ka di. Kasano? Inyag na ditoy ti boss mo. Binilin nak ang makisango kan kwa na. Anya ti kunam gayam. Binilin na ka asumango kin ni Sir Mark. Kasta nga rod, kalpasan na, pinagsasawa nakit din. Ay, makapasuron. Apay mat anapan ni Sir Mark dit ha? Nakisarsarita laang mat. Kan, imbaga na napintasak ka no. Amangan mat no agdoyos ti boss ko kan ka, gayam. Nagbak ng tibos mo, gayam. Alangan nga agduyos itikas kanyak laang. Lakay abaro ti boss ko. Adda pa irik na nga agayat, gayam. Apay nga rod, asaan asikati Arman na? Apay asyak. Ay na, mabalin ay amandaram ti puso, gayam.
No si kangay ti kayat na. O sige gayam, tani. Ay ayaban nak ti boss ko. Bye. Nasingpat ni Cynthia, bro. Adu dagiti ba nag-anagsaritaan mi? Kat nadlaw ko anasaya ta tao. Sana nasaya ti panagsungsungbat na kanyak, bro. Kanya? Saan mo takas ta kanyak? Amangan nung nasaktan mat kadagiti panagsasaom. Isuasaan anasaya ti panagsungsungbat na kan ka. Kosta nga ta? Nula duma, jak mapuutan. Makaisawa nga iti makainsulto. Makalipat bro. Numaminsan, ti pananginsulto kat mangtad sakit iti kaunggan ti may sa tao. Jak mat malabdan nula duma. Mabalin abo nga ti kinaadasak sakitan ti kaunggam. Bro, apay nulipat mo ti amin. Tapno makamove on kan. Ellen, adaman damagek. Awan ka di amom akaayan-ayat ni Cynthia? Ti ammo kat ado tinagar-aram kan kuan ay di, sir. Ngam awan sinong batan na, taagad adal lakit nga rod. Agtrabaho ka no, may sakbay amak ti ayan-ayat. Kaya't kung amin ang makamove on ti gayam ko. Gapu iti naramid ti sigod akaayan-ayat na. Ha? Anya ti naramid ti kaayan-ayat na, sir? Inted amin ni Oscar akid dawon day di a babae. Naduktalan na laengen, nga inaramat da laeng, tapno makaalad da iti kwarta kan kuana. Anya? Nagbaligi ka di ti babae, anak kaana iti dakkel agatan, sir? Wen, timbaga ti babae kat pagnegosyo na. Imanugot mat ni Oscar. Apay adi na idarom. Awan resibo, tanagtalak unay ni Oscar. Ay, ugayam. Amom ka di. Kaing ingas unay ni Cynthia, dayjay a babae. Anya? Isumit lagayam asabali ti rupa ni Sir Oscar. Idi nagkita da ijay airport. Hello, sino ka nga mawawag? Maturog ako man kahit. Siyak da ito'y tatang. Nakaturog ka din ni Nanang? Nakaturog ang tinam. Taturog mat dayjay. Ti kunayo, saan kayo pa'y nakaturog? Taiminom kayo manan iti arak. Tapno makaturog ka dagos Iswa na pa nagpaiminaw medyo tsanggay. Saan kayo unay nga umininom iti arak, tatang? Ang mga numakaala kayo iti sakit yo. Nagado ti ubeng nga masyak, asan nga umininom iti arak. Ang mapay nga dadan iti unag ti daga. Ay, awan na di yung may bagbaga, tatang. Ay, wan gayam, ibagayon to kaninanang, tamapanan to iruwar, di impawit ko. Ada di arak nga impawit mo anak. Di important ko ma. Awan, tatang, pakadaksan nyo laang ti arak. Sana pakadaksan dayjay. Sige. Maturo ka nga roday. Tingka kano irwar timpaw iti anak ta. Gumatang ka kano iti arak para kanyak. Nagsauman na, iti sangger ataaw. Anya nga arak. Uray anya nga arak. Adaya sa bali nga arak. Saan ko adamdamaga no anya nga arak? Pilosopo ka talaga no may papan iti arak ti saritaan. Jaske da ita nga arak. Ay sana jaski ti arak. Mangted iti saranta ti arak tapno amaw. Anya asaranta? Tandanin to pa'y di mo may guyod tasakam no nabartek ka. Na. Diwer-diwer pa'y ti panagnam. Kasano asaranta? Ayun kakit din irwar timpaw iti anak ta. Basta igatangan na kiti arak. Imbag ta nagrana ti day off na. Kinid daw ko kini sir. Tay pasyar ka mo tito'y parke. Imbag kan kaan, tanasin di boss mo. Di boss ko nga'y, nagsuplado. Kasla da ka na yung kapungtot na. Bunga kanulaang dayjay tipan na kanoko na. Kunamot ni Sir Mark. Kasano analoko ako nang? Ay na, nagtalak unay iti babae. Inted na kanu amin akinid daw ti babae.
Ngam saan anapod no di babae. Inaramat na laang tibos mo. Kasta ka din? Na-trauma nga ron. Iso apagarupan na ang mapasamak tumanan kan kwa na. Ti pakas daawa. Kat kaingingas mo ka no ti babae. Anya? Iso matlagayam. Asyakon, ti pangidasdas alan na iti pungtot na iti dayjay a babae. Di ka di Mark, ti kadwa man nagpasyar iti day off mo? Saan, sir? Apay ko maamakipasyarak iti saan ko unay nga am mo. Gaputa da kwarta na. Sa anak arupat kwarta, sir. Kan narwamak iti rigat. Numarigrigat akman, sa anak ang mga ramat iti tao, tapno laang agnam ayak. Nga ta? Ti marigrigat. Nalaing ang mga ramat iti tao, tapno agnamay. Di na ko maibilang akasta, sir. Ti sweldo nga ititad mo kanya kat nagbanugak. Saan ko adinawat? Naggapo ka mo't di taremitan center. Adda ka di enroar mo di tamanang. Adam, basait. Imbag ka no pagpatarimaan iti balay, ta medyo narukupan ti balay. Narukupan ti balay atawid mo? Iso arim mo ko tabinukudam. Nagiganam dayjay abalay, idi pinidot da ka, nga da iti walang amabisbisen, ken awan umnaw akawis na. Nasakit ka di tinakemaw, tadi da inted ken ka ti balay. Rumbang kumaan naggudwaan ta. Binukudam mo. Dagiti pudno at dadakkel mo ati pagsapulam iti tawid maw. Imbag ta pinidot da ka, pay dagiti dadakkel ko. No saan da ka nga pinidot ngay? Nagiganam dayjay abalay, idi pinidot da ka nga adda iti walang amabisbisinan, ken awan umno akawis maw. Nasakit ka di tinakam maw, adi da inted ken ka ti balay. Rumbang kumaan naggudwaan ta. Binukudam mo. Dagiti pudno at dadakkel mo ati pangsapulam iti tawid maw. Imbag ata pinidot da ka pay dagiti dadakkel ko. Kasanaw no di da kan pinidot. Ay, kwa. Sige, ditakan. Adda pa'y papanak. Ay, no kayat maw. Sa pulam, dagiti pudno at dadakkel maw, tadamagam no apay abinaybay anda ka. Saan kumati dadakkel ka, tiing ka pang sapulan iti tawid maw. Inruar mo ti impaw iti anak ta. Ang maapay anak kami suot ka. Ay, kasanaw ka nagsabat kami ka ni Rosa. Imbaga nakit din abinukudak ka no to'y balay. Anya nga iti imbagam. Masurunak. Imbagak asapulan na tipudno adadakkel na, taiso ti pagdawatan na iti tawid na. Kahit anya nga iti kunana. Sana nasimbong bat? Dinardaras na ti imadayaw idi imbagak ti kasjay. Sardengan na kasiguro itan, nun makaamiris Kinasyan dagiti dadakkel ko, o iso ati nagibid Ita, agbiraw kitawid na. Syakit din ti kagura na. Adala nga rudan intadakin kwa na talon na. Imbis nga agyaman, saan tanatang sitpailaan? Bro, adda ka di guram ken ni Cynthia. Awan mad bro. Apay anadamag mo? Kaslang amin saan anaing kalintegan. Aga po ta kaing ingas na tinanggulib kan ka babae. Kat kaguram mo tan. Apay nga isakit mo ni Cynthia. Saan aga po ta isakit ko. Tingamin mapaspasamak. Kat mangipakita asaan kapaylaang anak ka move on. Nasakta na kiti usto pare. Dakkel tinadispal ko akwartak. Ay na bro. Ti kwarta kat masarakan. Ngem timang pasakit iti tao nga awan basol na. Saan samat nga umno? Ika gumakalipatan ti amin. Ang amjak maikari, bro. Ininot, bro. Tulungam tabagim. Ngem no agari ti pungtot di ta kaunggam. Ad-adda asaan amapunas day ta agura di ta kaunggam. Lenny, agriing kan. Mapantan iji pagadalan. Ang mga numaladaw ka. Nasakit ti ulok, yaya. Malaminak pa'y.
Agoray man, tadapadapan ka. Ay, nagbara ka. Masabol nga ipan ka iti doktor. Kabutang ko ti injection, yaya. Diyak kaya ti doktor. Sanda ka nga injeksyonan. Agas laang ti itadda. Diyak kayat, yaya. Impanak iti ni uncle iti hospital. Kat nagsakit ti injection. Numapanta adagos, awan ti injeksyon. Ngam no itantan mo ti ipapan mo iti doktor, adda injeksyon. Mabutangak, yaya. Diyak kayat. Kasano no kumaro tarikrik na mapantantak no daras ka ama imbagan. Ibagak iti doktor, adi naka-injeksyonan. Hello, anya ka dito bagam. Adak dito opisina. Ada kami iti clinic, sir. Inyag ko dito ni Lenny. Awan paggatang ko iti agas, kan pagbayad ko iti doktor. Apay, anya ti inaramid mo iti awawir mo. Sa anak a virus, tapno pagsakitak ni Lenny, sir. Umay kayo, tabayadan nyo ti doctor's fee. Kan gatangan tayo pa'y dagiti agas na. Napan ka dita nga awang kwartam? Iyuray ko kadipay asumangpot kayo, sakbay nga ipan ko iti doktor ti ubing. Kasano no kumaro ti rikrik naan na. O sige, kasaritak ti sekretarya, ta isupay ti makamu diti opisina. Anya tinapasamak, bro. Apa yang agdardaras ka? Imawag ni Cynthia, bro. Impan na ka no ti ubing iti klinik. Anya tinapasamak kan kuana? Diyak mo, no nya ti inaramid na iti awawir na. San abasol ni Cynthia no nagsakit ti ubing? Malaksid, no nadisgrasya na. Sana bale, binaga akong ti sekretarya. Da kayo pala ti makamu dito eh. Wan bro, awan pagdanagam. Imbaglangan taam mo tiyaya na tinararamid na. Imbagman, takinayat mo nga inyang nakaniyayam iti doktor. Kunana ngamin, ako maro ka no, dahito sakit ko, ano sa anak nga agpakita iti doktor ita. Sigun nga nakabutang mo ti doktor. Gapo ko ni yaya, nagturudak nga imay agpa-check up, uncle. Anya ti mariknam. Nasakit ti ulok, kan malaminak pay. Ipagnanang amin ti kurikor. O sige, gatangat nagiti in reseta ti doktor nga agas mo, wan? Agoray kami kan ni yaya ditoy, uncle. Sige, itulod kayo di balay. Kalpasan na magatang ko ti agas mo. Sige nga rod, uncle. Ngamin, kaya't kunti agidda. Pumanaw ka kadimanin, uncle. Agsublak iti opisina. Adar aramiden mi jay. Cynthia, di mo baybay anti ubing. Di ka agdanag, sir. Pag tumarak iti husto nga oras, kan paginanaet tapno daras maimbagan. Agyaman at, taimpan mo iti doktor. Madanagan nak namin idinagbara, sir. Ilugan ko adagos iti taxi, kat impang kon adagos iti doktor. Apa man na malpas may iti importante nga aramiden mi. Agawid a kadagos. Sige, sir. Pakanak pa'y ni Lenny, barang kayat ng timangan. Di na pa'y ngamin kayat timangan itay. Okay, inakon. Adda ka mo ten, bro. Nan ano ti ka anakam? Ay, agurigor. Mataranta ni Cynthia ang mangipan ito, doktor. Imbag taam muna panunutan ti pagsayaatan ti ubing. No daddo maket, iuray dapay kan ka. Dahil nga rutin adlaw ko. Amo nang aramatan ti utak na. Pagkakitaan, analaing ayaya dayjay. Saan ka de? Amang ano na iranalaan. Kita pa iti sumaron no adda na sayat amaramidan na. Nangatumat unay ti standard mo, bro. Nakaaramid lang arudan iti nasayaat. Ay, ungayam, bro. Umayak man kid di ijay balayo inton malam. Ay ka, saan pa lang? Ada ngamin masakit nga iwan na. Ay, ungaya man ya. Sige, sana balay. Maawata. Ellen, awan ka din na ibagbagakan ka ni Cynthia no saan naakagura ni Oscar? Naibaga na asuplado ka no, sir. Naibagam ka di tinapalabas na. Ti pananglo ko ti babae kan kwa na. Wan, sir. Panag ko na, kat naawatan na ti sitwasyon ni Sir Oscar. Panagkitak mat ket dikin ni Cynthia ket man nakaawat.
Nasingpet ni Cynthia, sir. Ngam numapaungat mo, ay sana paabak. Kasta ka di. Ay, isugayam, nga ididamo. Kat nasungbatan na ni Oscar Abos na. Naibaga na saan ka no anasaya at ipanagsasauna. Iso aday jay, nasungbatan na, sir. Sa bagay, adamot kid di kalintigan ni Cynthia. Sir, panggapyo ka di nga arman ni Cynthia. Napintas ni Cynthia. Kayat ko nga aramatan, tapno makamove on ni Oscar. Kidawa ka, asaan mo nga ibagbagakan ni Cynthia? Mabalik. Basta awan dakas ama pasamak itigayim ko sir. Kumusta ang tirik nam, Lenny? Mayatan yaya. Agpaisati ko nam nga awan injection. Ti injection, nasakit, ngam apagapaman. Ti sakit, no saan ama injeksyonan, adda pa'y matay. Iso asan arumbang akabutang ti injection. Nasakit mat ngamin, yaya. Ngam nasaksakit, no kumaro ti rikrik naam, saan ka di? Sapay ko mata sa anak ko nga agsakit. Amin tayo, saan tayo akayat ti agsakit? Iso aliklikan tayo dagiti banag, apakaalaan iti sakit. Anya nga iti rumbang nga aramidan, yaya. Mangan ka dagiti nasusustansya at taraon. Saan kat at chichirya? Awan tinasaya at nga itdan ti chichirya, ken junk foods. Anya nga tadi ko na ni Sir Mark nga aramatan na ni Cynthia. Tapno ag-move on ni Sir Oscar. Ibagak nga takin ni Cynthia, wano saan? Mariribukan at. Anya nga tati aramidak. Diyak kayat amay sagmak tigayim ko. Ngum nagkariak mat ken ni Sir Mark, asaan ko nga ibagbaga ti plano na. Ay, anya nga taya. Talaga mariribukan ha. Hello, gayam. Nakaawag ka mat. Damagag laeng no niya ti imbaga ni Sir Mark ken ka, idinapan kita. Nakiis-istorya laeng mat maipapan iji Pilipinas. No anya dagiti napintas abuya, ken mayat apagpasyaran. Awan ka di tinadakdakamat na may papankin ni Sir Oscar. Awan mat gayam. Apay ka di? Ako nadamag ko lang gayam. Ang aganad ka kadagiti lalaki Ha? Anya ti kayat mo asawan? Awan matkit di gayam. Ti ko na, aganad ka. Apay nga aganadak? Adda ka di dakas sa mapasamak? Kayat ko lang nga awan ti dakas ama pasamak kan ka, gayam. Agyaman ak nga rudno kasta, gayam. Kaya't mo ka di pa iti agbyag, wanaw sa anan. Na, sino matitawa dinan kayat ti agbyag, Apay nga rod nga imbaga ti doktor nga isardeng mo ti uminaw, nga iminom kalata. Pat simto mati bagbaga tayo doktor. Jay mula, no sana masibugan, matay. Kastak mait bakait. No sana ka masibugan di tiara, matayak. Apay nga taanay pas ngay kaapilusupaw. Danam ti may sibug iti mula, saan ket nga arak, lukaw. Apay ti arak. San ka di kasla danom? San mat kasla bato ti arak No kayat mo ti tumangad iti barsaga. Sige, ituloy mo ti uminom iti arak. Gito na. Kakaisuna na mas ti arak. Ngam awan ti pampabasulam no kumaro ti marikriknam. Bahaw? Kanayon lang arudan ti angkit mo. Di ka pala madidigra. Hello, anak. Kumusta ka dita? Nasaya atak mo dito'y nanang. Kumusta kayo ngay dita? Ay na, kimaraw ti angkit ni tatang mau. Ngam di namat isardeng ti panaginom na. Ay, unay kat ni tatangan aya. Bagbagaan nyo nanang.
Amang ano dakdakas ti mapasamak kan kuana. Kanayon ko abagbagaan nga maawam mo dengdenggen na. Kasano no kumaro ti angkit na. Day tangarod ti pagdandanagak. Kanayon nga aguyag. Di yun ikikan iti gatang na iti arak, nanang. Mapanmat umutang iti tiyangge. Syakbat ti singirin ti aglaklakaw. Ibagayo iti aglaklako asaan da pautangan iti arak. Ibagayo asaan nyo abayadan ti utangan na tapno didan ikan. Bala, bay amtay so ti aramidag anak kao. Naimbaganan ti sakit mo? Uwin, Uncle. Gapo da ito'y kaniyaya. Nagsingpat ni Yaya, Uncle. Inasikaso na kaanalaing. Uwan, Uncle. Uncle, kaya't kung agbalin nga auntie ni Yaya. Anyat kahit mo asawan? Saan mo kati maawatan, Uncle? Uncle, ti awa ko kan ka. Oh, auntie ko mamot ti awa ko kan ni Yaya. Saan, ayaya? Uwan, Uncle. Kaya't kung agbalin nga auntie ni Yaya. Anyat kahit mo asawan? Saan mo ka di maawatan, Uncle? Uncle, ti awag ko ken ka. Oh, di auntie ko mama ti awag ko ken ni Yaya. Awagam latay ti auntie, no kayat na nga awagam iti auntie. Di kayat ko, kat agnanayon nga auntie. Uncle, saanan a pumanaw diti balay? Mabalin ayamat nga agyan ditoy. Numalpas ti kontrata na katagawi din. Mabalin na lata mo ti agsubli no kayat na. Saan mo apagawidan nun, Uncle? Di ko makontrata, pirmaan na. Kat dito'y agnanayonan nga agyan dito'y balay. Antik nga rod. Imbag ta nakaturok pa iti ubing. Apay, anyatin sursurum kan kuana. Apay atila malawlawat na. Malawlawat? No isuti ng ibaga? Apay asaan nga isuti pagdamagan nyo, sir? Saan kat asyak? Di na mo asawan ti kasjay no awan ng isuro. Iso ko matinagdamagan nyo, no asino tinangisuro iti imbaga na, sir. Imposible ang maibaga ti ubing day dyan awan mang isuro. Apay nga ron asyak ti pagdamagan nyo, sir. Kasano no isuro ti maestrana ti kunam nga imbaga na, no anyaman day ta? Damagak to. Maamuak to no insurom. Terminitin ka. Karkaritan kamot, sir. Si sasaganak ama terminate no dabasol ko. Ngam no awan, anyamot ti dusam. Anya? Pati siya, adda pa yan, dusa na? Marmarwam kayo nga minan nga agsasaulatan iti kayatyo nga ibaga, sir. Tao sa anak arobot. Addamot puso ken rikna. Akasmot laeng kada kayo. Imbag ta nakariing kan Lenny. Adaman damagat ken ka. Anya ka diti imbagam kanya uncle mo, tamasuron kanyak. May papan iti anya, Yaya. Di namot imbaga. Kunana, nga ada ka no imbagam kan kuana. Ngam apay asyak ti kasurun na. Ay, ang mga no dya imbagak, akayat ka nga agbalin nga antik, Yaya. Anya? Kasano ko mga agbalinak nga antim? Saan ka di, ano agasawa kayo? Kat ante mo ti awag ko ken ka, Yaya. Saan nga min abasta maaramid dayta, Lenny? Di mo ka di kayat nga awagan ka inti auntie, Yaya. Ay, saan nga iti kasta balasang ko? Di mo pa'y ngamin maawatan, taubing kapay. Bro, bigbigat ngam nakarupangat ka. Agpay so tay kunak agul digger dagiti mamirmiraot. Apay ana ibagam agul digger da. Nisincha ka diti dakdakamata. Ada insuro na kanila ni. Amok ate kwartak ti makagapo. Iso nga insuro na dayjay iti ubing. Kasano ko mga insuro na ako na? Basta masurunak. Ay na, no saan la kumakasapulan ni Lenny ti aya. Terminitek tawanan bain. Masiguradom ka di nga insuro na iti ubing. Kasano nga ron nga amo ti ubing ti ibaga na no awan ti nang isuro.
Padasan pa adamagan ti ubing. Tapno maamuam ti pudno. Jak pagtaktakanan iti oras dagita nga awan kas eskan na banag. Ellen, damagam man kan ni Cynthia, noon niya ti insursuro na kan ni Lenny. Taapay ang masuron unay ni Oscar. May papanitian niya dayjay, sir. Jak nga rod maawatan. Kasuron launay ti gayem ko. Padasag man adamagan, sir. Inton day of me, tagkita kami. Mas dawak ngamin. Simang pati di opisina ang nakarupangat. Nula ka no saan akasapulan ni Lenny tiyaya. Materminate ka no tigayim mo. Anya? Kasta kadagsan ti basol ti gayem ko? Materminate? Isungarod akayat ko amaamuan. Ta imposible nga isuro na ti ubing iti saan anasayaat. Kidawom man kini Sir Oscar nga inton bigat ti day off ni Cynthia, sir. Taagsarak kami. Anya ka di timbaga ni Sir Oscar nga insurom iti ubing. Ta makapungtot ka no. Ay, talaga nga dakurkurang day nga Oscar. Imbaga ka no ti ubing kan kuana, akayat nak ngagbalin nga antina. Ita, atapon nakit din nga insurok ti ubing. Anya? Imbaga ti ubing daytakan ko, ana? Noon niya nga tamot tinaknakan ni Lenny taapay ang naibagana ti kasjay. Kaawatan na, akayat nakangagbalin akamong ti pamilyada. Ay na, no kasjay lang ti ugali ti lalaki. Uray baknang, saan ko nga arapaapan nga agbalin akatakunay-nay ko iti biyag. Ay na, friend. Saan ka numot asigod akas dyan ni Sir Oscar? Kasano, nagnanayon akas dyan na. Syakit din ti agsagrap. Guwapo bastos, makapasuron. Guwapong medyo bastos nga ro. Guwapong bastos, saan medyo? Ay, gayam. Mabalin ka din nga umayak pa lang iti quarters yun. Agbiro ka klangan iti sabali nga employer ko. Apay day tabag, yaya. Insaganak daytoy, ta adabasit papanak. Ay, wan gayam. Sikat imang kita nga awan inanak ha. Wan no tinakaw ko dito'y balayo. Panawan na ka di, yaya. Yaya, please, di na ko mapampanawan. San abale, tawan pa'y mo't klase yo, ta weekends. Kan agsasaro no ti holiday. Nga ma, apay nga inalam dagiti badom nga, yaya. Kabailan ni uncle mo ti mangala iti sabali ayayam. Diyak kaya ti sabali ayaya. Lading itak, Lenny. Ngamdakas ngamin ti panagkit-kita ni uncle mo kanya. Anya ka di ti panagkita na ken ka, yaya. Rupat kwarta. Ngam sa anak na agala iti kwarta no saan ko ang nagbanugan. Dayta ti ibagam ka ni uncle mo. Yaya. Please. Saan ka apo manaw? Mabalin nagsubli akto. Ngam iti may sa kondisyon. No agpakumbabalakit din ni uncle mo. Anyat napasamak. Apay ngagsangsangit ka. Awanan kinasingpot ayayak, uncle. Imbagam ka na arupot kwarta. Iswapim manaw. Napanan na. Pinanawan na kalatan? Imbilin nak iti katulong kan driver, uncle. Ngam niyaya ti kayat ko. Apay ngamin nga imbagam arupat kwarta. Jak kayat ti insuro na kan ka. Sana nasayaat. Awan matmadi nga insusuro na kanyak, uncle. Jay baga na kayat nang agbalin nga antim. Jak kayat day jay. Saan naman nga imbaga dayjay, uncle? Saan na nga amo? Akas jay ti imbaga ka. Anya? Di na amo day jay nga imbagam. Api nga dabag mo gayam. Makidagusak pa'y man dito'y gayam. Nasigpat samot ti boss mo. Dinakmat siguro papanawan. Api nga inaramid mo daytoy. Pagarupon ngamin day nga Oscar, abilbilinat ni Lenny, tapno mairano dak iti kwartana. Amo na kadi apin manaw kay Jabalayda. Saan gayam? Jepay lang ubing tinagpakadaa.
Kasano daytan gayam. Awanan trabaho. Padasat kag patulong ka ni Sir Mark. Tulungan nak amang birok iti sabali nga employer ko. Ay, anya dayto yan gayam. Diyak ni namnama akas to iti pagbanagam dito'y Hong Kong. Awan basol mo gayam. Day di ada kurkurang na nga Oscar ti akin basol. Pagatapan nakit din iti saan ko nga inaramid. Inta ko man iti ospital. Marigatan ako nga umangas. Uray ka na yon tayo amapan iti ospital. No di mo matsardengan ti uminom iti arak. Awan papanam, no di iti ospatay. Ay, di ka man mangiruruman. Anya nga ospatay. Ay, saan ka nga iruruman? Sika ti mangiruruman iti bagay. May parit lang arudan, aramidang pailaang. Ay, iban na ko na. Sana ko nga uminom. Agbalbal, wakaw. Apay, so ka di day nga ibagam. Awan ti arak iti ospital. Uwan, bakit? Mapantaan. Marigatan ako nga umangas. Inak na rudan mangkita iti lugan. Ipan ka iti ospital, gamday ka kuman umininaw iti arak. Ni Rosa, mati masabat ka. Makisarita nga taon, no? Nasakit tinakam na iti imbagak idikan kwa na. Saan ko apagtimkan no saan nga isaw ti umuna makisarita? Manang, papanam, agturong kan samot iti paradaan ti tricycle. Ay uwan ading ko. Inakmang kita iti pangiluganak ken ni Manong Mau. Agan ano ni Manong? Kimaro man ti angkit na gapo iti laing na nga uminom iti arak. Ay, kasta ka di Manang. Malaing kan ijay ayan ni Manong. Tasya akong timapan mangayab iti tricycle. Ay, agyaman ading ko. Urayan milat tangarudan iti batog ti balay ti tricycle. Un Manang, agluganak to iti tricycle amapan iti balayo. Apay nagbiit ka. Ayan nga iti tricycle. Ay, hani ka no Rosa ti mapan mangala iti tricycle. Umaydan to ditoy. Mga nukong kuna na lang, mate. Nagtalag ka mo iti tinay tao. Rumbang nga ikan ti tao iti panagtalag no makitam ang nagbalew. Tapno agtultuloy nga agbalbalew. Daya mo't pa nagbaliw dahi tao. Makita no asino ka na kayo ti pudno nga agbalew. Makitak matkit na pudno mat iti imbagana. Umay ka mga nanlay ni. Masadutak amangan. Taawan ni Yaya, Cynthia, Uncle. Imbaga na ka di ti papanan na. Saan? Di na kano kayo ti ugalim. Nalaing ka kano nga agatap. Nagturod api manaw. Papanan na nga ta. Dakos ka di ti imbagakan ka, Uncle. Apoy-apoy na basol mo ni Yaya nga iso tinang ibaga. Ang pudno ka di nga awan insursuro na. Nga ibagam kanyak da jay. Awan mo't imbagbaga na, Uncle. Kaya't kung amin asaanan a pumanaw dito ay ni Yaya. Ngam, si kamot ti makagapon o apay-apim manaw. Saan ko api napanaw? Iso, ti mismo api manaw. Ngam ko nana, adi na ka no maanusan, tanalaing ka nga agatap. Dayta ti makagapon no apay-apim manaw, Uncle. Diyos kiday dya, babae. Inikan naklakat nga rod iti parikot. Saan anaganay gay ti ubing gapo iti kaawan na? Apay nga itapay nga awan da dya, babae. Apay nga asap-sapulan mo tandag iti matak. Ay. Diyos kiday tuyin, arik na. Ayan mo, Cynthia. Ellen, kaslan nakitak ni Cynthia nga agturong iti quarters yo. Hustuak ka di. Saan ka kadi nga agungat no pinadagos ko, sir? Pinadagos? Neh,
Apay, timanaw ka di ije balay ni Oscar? Di na ka numaanusan ti kinasuplado. Ken kinalaing ni Sir Oscar nga agatap, sir. Lukas ta, awanan tiyaya ni Lenny. Anya pa'y nga no di kasta, sir. Kayat ni Cynthia ti agbirok iti sabali nga employer na. Dakas nga ron lukas ta. Kasanok amaaramat iti planok ako nak. Kasano? Kan anya ti plano, sir? Rumbang ka di nga ibagakan ka. Ngam, timanaw matan ni Cynthia iti balay ni Oscar. Kuna ni Cynthia, guwapo ka no abastos ni Sir Oscar. Idanon ko nga takan ni Oscar di kaadda ni Cynthia ditoy. Kasano nga ta? Kasano? Kan anya ti plano, sir? Rumbang ka di nga ibagakan ka. Ngam, timanaw matan ni Cynthia iti balay ni Oscar. Kuna ni Cynthia, guwapo ka no abastos ni Sir Oscar. Idanon ko nga takan ni Oscar ti kaadda ni Cynthia ditoy. Kasano nga ta? Ngam, anya ko mga minti plano yo, sir. Sekreto ta adwa daytoy. No adda na pudno nga agayat kan ni Oscar, masiguradok ang makamove on. Saanan na napudot ti panagulo na. Asino kumati agayat kan kuana no kas jaymat, sir? Planok nga ron nga aramatan ni Cynthia. Ngamin, kaing ingas ti sigod akayan ayat ni Oscar. Ngam imposible ang mapasamak dayta, sir. Kagura ni Cynthia ti ugali ni Sir Oscar. Ugali na laan ti kagura na. Ngam, nataar ni Oscar, saan ka di? Iti day taarigat mo. Uray ka lang naka-oxygen. Malagip mo ka di pa iti arak. Sikamat ti mga ipalpalagip. Sapay ko matalikli ka munti arak. Tapno saan ka amay dalit. Naira nala daytoy. Awan to daytoy. Kalpasan ti sumagmamano nga aldaw. Naira na. No agawid ta kat uminom ka pa'y, saan kan ngayag dito'y ospital no ag sungyap ka manan. Bantayan naklatan, amagsatan ni ti angas. Anya pa'y ngay no di kasta, isumat ti kayat mau. Nagulpit kan ngayon makasta ti aramidam. Saan ka di asikamat laang tinangulpet di tabagaym? Amom lang arudan na may parit ti arak, uminom ka pa'y laang. Sana panangulpit day. Panangaasi ko na ma. Agas iti bandog ti arak. Ay, kastam lang arudan. Ikalintag ang paylaang ti salbag na tanga arak. Naliday ka mo't akas kanyak, Uncle? Apay? Adala, malagip ko maipapan iti trabaho. Jack, nalidayak. Tamailiwak ka ni Yaya Cynthia. Lipatan mo ni Cynthia. Di na kan kayat iso api manaw. Saan man, Uncle? Nasingpot kanyak ni Yaya Cynthia. Apay-api na basol mo, ititi na inaramid, Uncle. Impagarap ko nga min no insuro na timbagam kanyak. Kaya't ko nga min nga agbaling nga antik. Iso nga imbagakan ka, tikas jay, Uncle. Idi pinagungtak gapo itimbagam. Imbaga nakadikan ka? Dinamag na. No anya ti imbagak. Taapay nga inawagam ka no iti rupat kwarta, Uncle. Ada ka di pa imbaga na? Saan ka no anala ka ama pasamak ti kayat ko, Uncle? Imposible ka no. Nukas na. Sana po no ti atap ko nga insuro na ka. Naliday ka matita, bro. Ada ka di parikot. Kanayon na naliday ti ka anak, manipod awanan ti yaya na. Ay, kaasimat ti ka anakam no kasta. Ulila lang rudan, na ipaidam pa'y kankwa na ti kakaiso na aragsak na. Tinasin pat ayaya na. Ada pa nga tamaalak ayaya akas ka ni Cynthia. Jakmat ngamin amo no ayanan. Bro, kayat mo ka di abirukan. Kasla mabainak gapo iti imbagbagakan kwa na. Inosentimat gayam. Bro, di ka kadi mga ramid iti addang tapno masarakam?
Tsaka mo. Addan samot pa nagbabawi ni Oscar kadagiti imbagbagana kontra kan ni Cynthia. Pagkunaan nyo, sir. Nadlaw ko analiday. Kan maasi iti kaanakan na. Takanayon analiday. Imbagayo ka di nga adda dito tigayem ko, sir. Saan pa'y? Barang agbaliw ti panunot na katsapulan na ni Cynthia. Sa pulen na nga ta. Agasam ta imbaga na arupat kwarta ni Cynthia. Nalabos nga agsasao, sir. Ay, mas daawak man iti dayjay agayem ko. Dakkel tinagbaliwan na. Manipod linukod. Nga madimot nga ibalas kin ni Juan tinaramid ni Jose, sir. Ay, nakulaapan lang ti panunot ti gayem ko. Saan nyo kumapay nga bagbagang adda dito ni Cynthia, sir? Kaya't mo ka di nga intagpasyar? Jak kayat, Uncle. Niyaya Cynthia ti kayat ko. Apay asa pulam kat pimanaw nga rudan. Kanayon nak nga isuro. Nadasaan ko nga amo iji pagadalan. Ita, awanin ti mangisuro kanya. Di mo ka di kaya't nga intamangan iti restaurant? Saan, Uncle? Saan na ka mabisin? Anya nga iti aramidak. Tapno agsubli ti ganay kay mo. Awan, Uncle. Kailiw ko lang amin ni Yaya. Kaya't ka makasarita, Cynthia. Papanawon na ka di dito'y balayo, sir. Saan ko nga aramiden dayta, tamay saak mata Pinoy. Agyaman nak, sir. Anya ka diti pagsaritaan ta ako nayo, sir. Amom ka di, amanipod imay ka ditoy. Nadlaw ko, akanayon ang maikulkulang ni Oscar. Amano kaya't matimangalay ti sabali ayaya, sir. Nakunakano ni Lenny, adi na kayat ti asino man ayaya. Sika kano ti sapsapulan na. Ay, kaasimat jay ubing. Kasday mo't ngamin ti ugali ni Sir Oscar. Awan pa'y inagumak a kwarta, asaan ko ang nagbanugan. Nagmadi ti ugali na. Saan asigod akas dyan ni Oscar? Nang rugi, idi nagigidan tinaliday apasamak itibiyag na. Kas kumaitian niya, sir. Diyay pa nang luko kan kwa na ti kayan ayat na. Kan tipan naka-aksidente, dagiti dadakkal ni Lenny. Anya ka di pa ti amom ang naglabasan ni Sir Oscar. Grabe tinapasamak ka ni Sir Oscar. Iso ang nagbali na kasjay. Anya tinapasamak gayan. Ison tinagbalin nga ama ni Lenny. Nabankrupt ti negosyo na gapo iti babae. Ay, kumusta nga kaitan ni Lenny? Kuna ni Sir Mark, akanayon kano analiday. Saanen anaganay gay. Kaasimat nga rod ti ubing. Uray ni Sir Mark, maasyan unay kadagiti agangkul. Ngamawan ti maaramidan ta. Nalpasa kun apimanaw iji balayda. Bro, numakitam ni Cynthia, kaya't mo kadipay nga alaan kasyayan ni Lenny. Una, agpakumbabakan ko na. Manipod ti manaw iti balay, naliday kamin ka ni Lenny. Sabalin samot daytan, bro. Sa balay talagan. Saan mo ka din nakapungtot ni Cynthia? Saanin? Naka-Ameris ngawan basol na. Nasayaat no kasta, bro. Nakamove on kamot langan. Ti parekot no sa dino ti ayan na ita. Aqua, bro. Aday jay balay. Nagkamang iti quarters da Ellen agayim na. Agpaiso ka di? Wen. Ala, umay kay jay balay. Taing kasukunan. Ay, Itatadatan dito'y balay. Nangagmaw ti ibilin ti doktor. Ay, awan malagip ko nga imbaga ti doktor. Basta ko na, tumarek ka na dagiti agas. Dajay lang mo ti malagip ka. Ay, di ka manan agpamarangawan ng ngagmaw. Ammom ti maiparet. Ngam no di ka pa'y ladumngag,
Tay ko nakaon. Saan kan nga isublay ija ospital? Tila malablabid mo, mate. Ay agpayso ti bagbagak. Sayang laeng ti agas no uminom ka manen iti arak. Pamigsak nga rod ti ara. Ay saan na pamigsa? Iso ti mangidalit kan ka. Pangasim, Cynthia. Agawid tayong kumanin di balay. Nakakaasin ni Lenny. Di pa yun mangmangan. Di na ka din pagatapan ag gold digger, sir. Saanen? Dumawatak iti pamakawan, gapo iti kinasabra ko. Ureg pa rin tumangak. Tapno lang mamati ka nga agbabawi ak iti inaramid ko. Ay, saan, sir? Saan yung aramidan dayta? Di pa nagpakumbabayo, kat umanayan kanya. Agyaman ak. Maragsakan laki din ni Lenny, numakita na ka. Mailiwak matan ka ni Lenny. Nasingpat nga ubin. Iso kay kayat na ka, tanasingpat ka. Ulit ti dumawat iti pamakawan. Naimbag man ta nakaumay ka dito'y balay. Nakaamirisak iti imbaga ni Manang Manong. Dumawatak iti dispensar. Adda nga minalimod asakit tinakam ko. Aya. Wen Manong, dayta ti pudno. Agyaman na kading kaw. Naibagaklaan ti kasjay tapno makaamiris ka. Gapo iti dayjay nga imbaga, Manang, nakariingak iti pan nakailibay ko. Agpayso ti imbagam, nga anya ko matinagbanagak no awan dagiti nang tagtagibi kanyak. Lakay, nakaamiris ni Rosa ket nagbalew. Sika nga'y, nakaamiris ka kadimat ta'n. Agbaliw ka kadimat ket saan kan nga uminom iti arak. Sige. Ika gumaak. No nakaamiris ni Rosa. Apay kumangay, ajak mo't maaramid. Ay, saus nagsaya atad lakay no agbaliw ka. Pagsaya atam mo't laang. Lenny, ayan mo. Umay ka dito'y salas. Nakaigdaan, Uncle. Diyak kaya ti Rumuan. Makaturturog ang. Ada surprise akin ka. Ington bigatan, Uncle. Ha? Nga uri ibagak. Nga adda niyaya Cynthia? Ha? Anya ti ko na, Uncle. Ada ni Yaya. Wen, umay ka dito'y. Adda, kunak lang roden. Umaya ko, Uncle. O sige, darasem, umay kan. Yaya, anda ka. Napanam ka di. Arakupin ka man. Nagirot mat dayta nga arako pan balasang ko. Uncle, agyaman ak atan na sarakam ni Yaya. I love you, Uncle. Agyaman na. Tanagsubling ti gaganay gayam, Lenny. Dakol nga min ti maitultulong kanyak ni Yaya, Uncle. Dito'y balay, kan iji pagadalan. Agpaiso ti kinunam. Iso ti silaw ta. Naragsak ti pagtangan ta, no adda ni Cynthia. Ha? Nalidayak iti pimanaw, Uncle. Ura siya. Nalidim ti lubong ko. Idipip manaw ka, Cynthia. Kunakun kat nga oray si kakat nagliday, Uncle. Yaya, arakupon ka man pa. Agpakpakasihak, Cynthia. Anya ka di dayjay, sir? Nalidom ti lubong may kanilay ni no aman ka. Numabalin ko ma. Kasi kati agbalin asilaw mi. Kasano ko mati pa nagbalin ko asilaw yo? Tiimbaga ni Lenny. Ngagbalin ka kumaapod no nga antina. Sir, husto ka di timangmangag ko kada kayo? Wen. Katkidawag adinak ko manawagan iti sir. Oscar ko namlatan. Imposible da ito ay. Pangasim. Di mo ko maipaidan ti panagbalin mo asilaw mi kanileni. Please. Ikanak pa iti panawan ko ngagpanunot, sir.
Adda amin kan ka apanawan, Cynthia. Nagpintas dito yung aparke, auntie. Manipod ita, santan nga agliday. Taaddan ton silaw ta iti pagtaangan tayo. Agyaman na kada kayo adwa, auntie, uncle. Ala, into nagkalaysa kami kanyantin. Sikat ti flower girl. Naragsakak, Oscar. Kunak no agnanayon ka asuplado. Sikat ti nagbalin ang silaw ko. Ana magbaliw kanya. Linipat kong tinapalabas. Kat sikat bilang ko. Anang silaw itinalidem alubong ko. Aramidak mo ti amin. Tapno agnanayon asyak ti silaw yo. Iti pagtaengan tayo kadaleni.